Ar gyfer Tafarn y Mis tro yma, dwi ar lanau'r Afon Taf, cartref yr Eisteddfod Genedlaethol eleni. A lle bynnag ewch chi rownd ffor hyn, bydd hi'n anodd i chi osgoi cartrefi enwogion o fri. Dyma man geni Tom Jones, Evan James a James James. Croeso i Pontypridd. Wedi leoli rhwng parc Ynys Angharad a phrif ardal siop ar dre, mae Tafarn y Mis tro yma yn rhywle perffaith i fwynhau croeso cynnes y cymoedd. A phan fydd angen seibiant yr Eisteddfod, mae yna gaffis yma, mae yna fwytau yma, ac wrth gwrs, ambell i dafarn. Dyna lle dwi'n mynd nawr, i'r enwog, Clwb y Bont. Nawr te, Aled, sy'n edrych fel ddyn pwysig fan hyn. Dweithio ni beth ti'n neud yn y clwb? Wel, fi bod yma cwbl o fisoedd nawr, diwedd llynedd, fel swyddog datblygu. Syniad ydy bod ni'n edrych ar rhaglen waith, check a pobl nôl i ddod i'r clwb, gigs a pob math o bethau felly, gweithdai, a wneud yn adnodd gymunedol a gweud y gwir. A gorwyd y lle, 20 mlynedd yn ôl i leni. Felly mae'r lle wedi blodeuo ers y dyddiau cynnar. A siwt mae'r clwb wedi newid dros y degawdau, fel rhywun sydd wedi bod yma dros y blynyddoedd? O ran natur, dydy o ddim wedi newid o gwbl achos y Gymraeg sydd yn bwysig yma. Os lot o waith yn hwnna o ddydd i ddydd? Wrth gwrs, mae rhywun gofod meddwl am rhaglen waith, sawl noson yr wythnos, pa fath o ddigwyddiadau sy'n mlaen pinnau, trefnu quiz, a wedyn pan mae'n dod lawr i artistiaid, trefnu noson, pa fath o fiwsig, mae'n rhywun eisiau clywed, neu siw bod y boi sain, neu siw bod y staff yn gweithio teg efo yn y bar hefyd, yn dweud. Felly mae'r holl beth yn rhan o'r creu'r fath o'r gymuned yma ym Pontypridd. Jane, i ni'n gwybod bod yna gerddoriaeth yn digwydd yn un yn y clwb, a bod yna far yma, ond os na fwy na hynny yn digwydd yma? Oes, yn sicr. Wy'n aelod o Ferched o Wawr, a ni'n cwrdd fan hyn unwaith y mis, a mae'na stafell hyfryd lan llofft. Mae fe'n le hwylus iawn. Os na gwn i bai Gymru Cymraeg, Pontypridd, dyma y lle. Mae fe'n nghanol dre, mae fe'n gyfleus iawn, a erbyn hyn mae gyda ni'r arwydd ffantastig tu fas sy'n mynd i ddenu pobl sydd falle ddim yn gwybod y byti Clwb y Bont. Teimlad 8/70 blues, rhaid teimlad 8/70 blues. A gyda'r clwb yn dechrau llenwi, oedd e'n amser am gan fach. Pa mor bwysig yw i felly gael clwb cerddoriaeth pwrpasol yn y dre i ddenu artistiaid mawr Cymraeg? Mae'n glwb Cymraeg, ond mae hefyd yn glwb Cymreig, felly dyw popeth ddim yn Gymraeg yn y lle yma. Mae'n le pwysig i bandiau lleol sy'n ddi-Gymraeg i ware hefyd, felly mae'r elfen Gymreig cymunedol yn bwysig bynnag bod nhw'n licio blues, punk, beth bynnag y fath o genre. Canu gwlad. Canu gwlad. Wel, Aled, iechyd da a hir oes i Clwb y Bont. Ei, diolch yn fawr, Welsh Whisperer. Ale. Wel, chi'n llawn heddiannol o hyn. Tafarn y Mis yw Clwb y Bont, Pontypridd! Come on,